Biyag. Di tao. Nay, andan sa mananlakad mo Manong Elvis. At ang patig apag nami itigayem ko. Sa di numanan, iti sugalan, wano inuman manan. Si kagit di mo't adura. Kasla di ka na irwam kanyak mo. Day tabi siyom ti pa kaibibusan ti kwarta Manong. Saan mo't At alat tamot mabatbati, uray kas kasanaw. Kan may isa, kwarta laang dayta. Masukatan tumanain. Wanangam sayang latta ti kwartam, tamapmapan iti bisyo. Maawatam kumamot ti baak akabsat mo Iso alim makay kaabaro at akasta ka Manong. Kitam amang ano daytan to ti pakaalam iti sakit mo. Di ka madanagan. Agan anadak mo't akanayon ading ko. Sige, tamapan ako. Ay Manong, mangibati ka man iti kwarta. Awan mo tun mailuto asida. Naibusan ti ginatang mo iti Sabado. Sige, day talagayam. Ikan ka, ading ko. Apay nga itala nagawid ka, Fred. Di mo nabasa ay text ko ken ka nanang. Nag-overtime kami, di pagkatalan. At dangamin inaramid mi project. Mala, agpalas ka nga rodan taumunatan ang mga anak ko. Anyat masida nanang. Andalinutok nga adobo amanok. Nag-imasan? Ay kat syempre no siyak tagluto talaga na imas. Na Uncle Elvis ngay. Jakmat makita iti paborito na asufa pagililadan. Nawan uncle mo. Anda na pananday, tigayim na. Nakisugal daman siguron. Anya nga rutim aramidan tayo, kay ipili na matikaya na. Kasla saan nga agbyag, no saan nga agbisyo. Into nagsakit. Asino nga iti mga sikasukin kwa na. Dayta nga rud mo, tidi na mapanunot. No agsakit kat sana makatrabaho, kasano tayo laangan. Welcome to Jenna Almoyda Drama. Munti man tabutas ko ading. Ni apay papanamanan Manong Elvis. Makitagada kita. Adang amin nagayab kat. Ni, makitagad ka, ngam na-hangover ka mat. Kaba ilak ti makitagad, uray na ang uberak. Kita mamatay tsuram. Kas kalan na laos nga ikan. Saan mo Si kakit timot. Sigurado ka ba alam? Kasanaw no dadakas ang mapasamakin ka. Asino nga iti ka si ang mga sikasukan ka no maospital ka. Dida kami. Laglagi pam. Diyak masango timang bantay kan kay ja ospital. Kanjak ka ba ulan tagpuyat. Di nakpakadanagan. Kaba ilak ti bagik kunak tumot. Malangarod. Makamu ka Manong. Papanad ni Elvis, limabas mat iti paraangan mi itay. Makitagad ka no nana. Nabartag samot anagawid idirabi Wan nga rod natangken mo ti ulo na. Ngam nagagat matlat nga uray kasjay anabisyo anya. Sobra ti kinagagat na nana ngam grabe mo ti bisyo na. Angam uray na bisyo, bilibak ken kuan na, tanaka ipatakder iti balay na, nga isuitan ti pagnanaadan nyaw. Mairanranod kayo pa'y iti pagbanbanlugan na. Ay, wan matkit di anana. Nabisyo ni Manong ngam no may papan iti kwarta saan nga imot dayjay. Naparabor kada kami ang kakabsat na nana. This drama is owned by Jenna Almoyda Drama. Manong Elvis, adda ko maibaga, kan ipakpakaasik kan kang. Anya dayta, Lerma. Agawid nga minan ti akin kuko iti balay apag nanaadan miinton umay abulan, Manong. Kat, Siyempre, no agawid da. Isudan ti agnaed di tabalay da. Didan kasapulan ti caretaker. kat kasano kayong arudan? Numabalin akat makipagnaed kami matan dito'y balay mo, Manong. Ha? Sana bale, tada kami laang mat kadalakay ko kanti anak mi. Talo kami laang, Manong. Kat Atapay mo't kid di kwarto abakante Di iso matan ti agbalin na kwarto mi, Manong. Umanugot ka kung mga agnaed kami dito'y balay mo. Tawan daddo maapapanan mi. Kaasyan na kami kumamanong. Apay nga agnagda dito'y kat caretaker damot iti balay dasusan Manong. Agawid ka nung aminin da Susan. Apay nga min adi dagi patakder iti kalapaw da. Kat imanugot ka nga agnagdan dito'y. Imanugot akon takaasid amoy. Ay, Ti bakante asilid iti asidag ti banyo, tagbalin asilid da. Ano san tayo pailaang Tapno di da panunutan nga da pagpaburak akabsat ko.
This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Apay ngay anak kami suot ka mo latan manang Adora. Di mon samot kaya't ti panagnaed min dito'y balay ni Manong. Saan man natila ibagbagam mo't si Kalerma? Managatap ka launay mo't. Manipod nga min adda kamin dito'y balay ni Manong kat di ka matagtagari. Kundi ka pa'y umisem apulusan. Nasakit tingipan ko, isa kastuyak. Di mo man ikan iti madi kay papanan ti makitkitam, Lerma. No aramid mo, di mo ipasa kanyak, nawatam. Anya? Mayat mo tiisem mo ang nagawid, Manong. Wala ata na nga pakakmanan natin ko. Lukas na. Ala ka. Talaga ka di mo maikat day ta abisyo, Manong. Ay na, pangliw-liwak la day tuyan natin ko. Mabit lang ah. Makitam na gito'y. Ala, nagadumutin a kwarta day ta. Wen, swerte kitang aldaw. Ay katmangtad ka nga roden iti balato mi, Manong. Day talaga. Data, 3,000 data. Ay na, agyaman ako na, Manong. Adamot lang ang kwarta. Talaga the best ka ang kabsat. Yati pa paggatang mo iti sidaan tayo. Agluto ka man kiti na imas a sidaan. Nilakay kunto ti agluto no sumangpot, Manong. Tanaim-imas ti luto na. Manutintad ni Manong akwarta kan Kalerma. Kwarta? Nakita nga din nyawat na kan kaitay. Ay namanang, awanan bibiyang mo numano ti inted na akwarta kanya. Di ka lagbain. Dawat ka la dawat iti kwarta kan kuana. Kud, inted na nga rod. Nagpuskol kit iti rupa ma. At dang arod nila kayo mong agtrabaho para kada kayo. Dumawat ka pa'y laang. No agsasao ka mat manang Adora. Kasla di ka mairanranod iti kwarta ni Manong. Agpapada tayo laang ang mairanranod dito'y anya. Sipod nagnaad kayo iti dayta balay awanan. Saan kami na komportable? Kud, anyat kayat mo asawan ngay. Apay, balayo aya daytoy. Kud balay mo't ni Manong Elvis. Feeling bumalay kamot, Manang. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ne, apay, agan ano ka Manong? Agkalkalingatan ka matan. Maditirik na kading ko. Kasladya ako ng kabailan ti bagik. Anya? Mapan ka man iti balay data to ni. Ibagam ta itaray nak iti ospital. Agkapsuta kon. Kan mas marikata nak nga aganges. Nala, sige. Diyak ka mo taramidag. Mabit lang nga rod. Inak ayaban ni Tata Tunay. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Si kaman magtaagbantay ije ospital, Manang. Ne, apay asyak. Manong aldawan ada kami kinilakay ko ti mga asikaso kin ni Manong. Kat talaga kasta, Diyak ka ba ulan tagpuyat? Da kayo tinairanranod iti kwarta ni Manong idi. Apay nga ada kami tinamnamaan nyo ang mga sikaso kan kwa na ita masakit. Di ka man nagsawi ti kasta si Kalerma. Uray mo da kayong nairanod kayong malangi ti kwarta ni Manong. Nairanod kaming agpaysong. Ngumdakdakkel tinaitulong na kada kayo. Tanabayag kayon dito'y balay na. Ne, Lerma, nalipatam samatan nga inaunak ngam si ka. Awa mo respetom kanya kon. Kasano, di mo amo ti makitinulong. Tumulong ka mata. Ne, nakaawid ka magayaman Manong Elvis. Apay na imbagan kan. Dito'y kano balayan ti pagpaimbaga, Adora. Agimbag ka pa'y nga ta. Katuan na. Dayta ngamin, tinal alam iti panagbisbisyong. Idi pa'y lang amin nga ibagbagakan ka huston ti bisyo. Kan banog ko kanupay ti daduma. Gapu iti kinaado ti trabaho. Awanan Kasano makatrabaho kay tangay? Agtrabaho aktumanan noon maimbaga na kon. Ay, sapay nagado ti tumtumaram nga agas. Ikanak man iti danom. Mawawa ka din ko. Nita, baunan nak pa yun. Apay, di mo kabalan di mapan mangala. Di mo tarak ng tasakit mo, Manong. Labanam! Papanan nyo, Lerma. Naawat nila kay ko iti trabaho nga inaplayan na iti kabangibang abarangay, Manong. Kahit papanan nyo ngay. Ape ang naging paki kayo matan.
Ijay kami nga agnaed. Tamabalin ti stay in ijay. Agraman da kami a pamilya nila kay kumanong. Panawan da kami, Lerma. At damat da adora kan ti anak na akadwam dito'y manong. Anya. O sige, patuluyan min manong. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Agim paki ka nanak ko. Apay ka din, Nanang. Papanan tayo. Pumanaw tamutan iti dayto a balay. Anya? Pimanawan daan ti Malerma. Jakmat kaya tadatala ang tagbati dito'y Kat, kasalo na, Uncle. Ay, makamumutan iti biyag na. Sapay masakit. Nanang. Ay na, sino ti parigatan na mga sikasokon kwa na, Shak? No kaya magbati kan, tasikat ti mga sikasokon kwa na. Sumurutakin ka, Nanang. Nalang araw. Agimpaki kan, anak ko. Nangyagak iti kanam Elvis Barok. Mangan kapay. Amok asaan kapay anamigat kat. Saan pa yung harod, Nana? Agyaman na kada kayo. Awan anyaman na. Madi numaladla daw ti panangan mo. Sapay agtumtumar ka iti agas. Awan mo't ngamin maibaon nga gluto, Nana. Tapinanawan dakmot tan nagiti kakabsat ko. Iso nga imayak tamaasyanak ka. Husto nga minin ti bisyo. Kundi mo labsan ti kinagagat mo. Kaasimot laang ti bagim no kasta. Uy, Nana. Pag nakmakon da ito napasama kanyak. Gapu iti pa nagbisbisok. Iso akas to iti laklak ama kita. Ala, mangan ka nga rudan. Tapno makatumar ka iti agas mo, baro. Kumusta nga iti kalugaran tayo ang masakit? Bakit? Kas iti sigod lakay. Agkakapsot latamot. Tinasayaat. Kuyugan tanto ama pa nagpa-check up. Wun lakay. Taadda kanugayam follow-up check-up na ngam saan anakapan. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Hello, Adora. Ninanam asali da ito'y. Ti kalugaran nyo dito'y ayan ti kabsat yo. Inalak ti numerom iti kabsat mo. Nakaawag kayo matnana. Saludsudek ko man o asino ti addawaya nakada kayo iti kabsat mo. Takuyugan nyo ni Elvis amapan iti doktor. Di kay madanagan iti magastos. Tada kami kin nila kay ko ti makaam mo. Ay, busy akmat nana. Kan oray ni Lerma, makumikom day jay. Angam, ibagaklatakan kwa na Ngam jak may pasigurado nana. Malaman nga rod balasang ko. Ngam no saan nyo amasango. Da kami nga rod latan iti asawak ti mangkuyog kun kwa na. Ngam ipakadami kada kayo tapno amuyo mo ti mapaspasamak. Wen, oray di yun ipakada nana. Awan problema kada kami. Good pasensya kayo na tanay. Talaga busy kami. Awan anyaman na balasang ko. Apay nga akas jay dagi jay nga kabsat. Iti awanan ti pakairanudan da iti kabsat da. Kasla di damatan paganano. Di da pa'y sarong kaaranan. Wen nga rod di dala maasyan ijay kapsat da. Idi napigsapay ni Elvis. Iso ti provider da. Ado ti naitultulong ni Elvis kadakwada. Libre amin akananda. Tani Elvis ti mangbibiyag kadakwada idi. Libre pa'y ti pagnaedanda. Mas daawak mo't Ngam itatawanan matimulanda ni Elvis. San tamot ten napagan ano. Ang ituloy talat ti mang tulong kan kuana. Takaasimot lakay. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Nanang, nasabat kumot na Uncle Elvis iji paradaan ni Tay. Ne, anya tararamidan na ijay ngay. Adda ka na pan naginatang. No kasta, naimbaganan ni uncle mo? Napigsan? Hun, Nanang, limok magpaikit diya. Ne. Nabayag mga agpay so nadyak nakitkita di kabsat ko. Ay, inaktuman ki di sarongkaran ta kumusta agmat. Nay, papanamanan Elvis Barok. Sumrag ako niti trabaho, Nana. Nay, kita di mo manin labsan ti agtrabaho. Agtrab-trabaho ka. Sa bali pa'y tay negosyo mapakanan. Sa nabali, Nana. Tada katulunga ki jay. Kanlikli ka mun ti arak.
Ang mga nunabartek kan tumanan asumangpet di tabalayo, baro. Saan, nana? Di kay madanagan. Tadyak tumalipatan dagiti pamagbagayo kanyak idagsak sa kita. Nasaya at nga rodno kasta. Aywanan tayo ti salun at tayo. Taday ta ti kinabak ng tayo. Wen, nana? Mala, mapankan tapno di ka mataktak, baro. Nanang, at damanin mabayadan iti pagadalan. Manumanan, bayad ka la bayadan. Ammo mangawan makukwarta. Da kayo met ngamin tinang pilit kanyak nga eskwela. Anya? Da kayo tinang ibaga nga agadalak. Iso nga anusan yung nga ruta gastos. Mapanak to itayan ni uncle mo. Barang adamited na kwarta. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Long time no see, Lerma. Nakalagip ka man. Kwa manong. Adda iji ospital ti asawa. Masakit manong. Anya? Umayak ko maagkid daw iti tulong mo. Tani, nabayagan asaan ang nakatrabaho ti asawa. Kat naibusan kami iti kwarta. Anya? Atoy, umdas siguro daytan. Ay katun amanong. Ngam numanayo nampay, may mayat manan. Dayo nakita sa nga ribo. Ay na, agyaman manong. Nay, adda ka maghayam dito Lerma. Inunaan nak Ha? Oh, nakaumay ka mat, Adora. Naimbagman ta nakapasyar ka. Wen ata mailiw kami kan manong. Ay, umuna akon manong. Manang, panawan kayon tagur-uray nila kay ko ijay ospital. Anyat gagaram, Adora. Adda ngamin bayadan ti kaan na kami di pagadalan da manong. Anya? Kat, kasapulam ti kwarta. Wen manong tani, awan makukwarta mi. Naimbagkan ka tabaro ka. Awan pampanunutem abiyagem. Manuti ka sa pulam, Adora. Manong, ipakadami kumakan ka ti panagsublimin dito'y balay mo. Oray da kami iti anak ko manong. Agsubli kami ditoy. Ta solnitan mi tinagkurangan mi kan ka. Apay, ti pagnanaidan nyo ngay. Apay apanawan nyo. Kaya't mi ti makasulnit kan ka iti nagkurangan mi manong. Pakawanan da kami kumano binaybayan da ka idi nagsakit ka. Wen manong, sorry. Bidot day nga inaramid mi. Iso nga agsubli kami dito'y balay mo. Tapno makabawi kami kan ka. Pagyamanak, no napanunot yu ti kamaliyo. Lerma, Adora, ng mga sawa ako ni ti mabiit. Tadan impay ti Diyos para kanyak. Kat kalpasan ti kasarmi. Agnaeden dito'y balay tagbaling nga ipagyo. Ha? Mga sawa kan? Manong? Wen, Ay, kababainan at makipagnaid ka da kayo. Taadan tugayang man asawa, manong. Wen nga rod Mabainak mutten manong. adda kada kayo dayta. Ngam didak to ko magurguraan. No bilang jak tumaipay ti anyaman akiddawan nyo. Tani, agpamilya akmatan adding ko. Sapay ko ma, tamawatan dak. Wen manong, maawatan da ka. Ay kat, sapay ko mga rod at naragsak kan to iti sidong tagbalin nga asawa manong. Kat, ulitin mi tagkid daw iti pamakawan kan ka. Wen, awan kanya akong dayjay. Linipat kong dayta. Ngam ti panang tulong ti kalugaran tayo kanyak ti jakto pulos malipatan. Utang ko ti amin kadakwada. Isuda ti inaramat ti Diyos nga instrumento. Isu ana imbaganak, adding ko. Nakas ang apanunutan nga adda dagitay tattao sada kalamalagip a kumustaan no adda kayat da nga alaan. Ngam nawan ka sa pulanda, ultimo nagan mo, malipatan da. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Isagsagot kada kayo di YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tungkal maysa.